Bahai tongo vibes song, nongno jotono lamsogo ani YouTube channel o, hwnkhe nong bagwi tini video kwtal tubui phaikha Kokborok explain video YouTube channel o, chwng salainai class 3 ni simung class 8 jora, half yearly ni exam ni routine riwi rikha, hwnkhe chwng tabuk nailainai phaidi, half yearly exam ni routine poriwi tamni swijak saka o, aborok chwng jotono nailainai, hwnkhe norokni mwnai song tongkhai o video no borokno share khaiwi ridi, cherai rokno, hwnkhe norok mono mo video no borokno phunugwi ridi, hwnkhe phaidi chwng tabuk video ni dige thalainai, cholo. Saka o swijak, aswk swijak liya, Government of Tripura, Director of Elementary Education, Shiksha Bhavan, Agartala, Tripura hinwi saka swijak tongo. Aboni pore chwng tisa nailainai memorandum hinwi swijak ni tola o tamni swijak. Oro swijak, the schedule of the half year examination 2024-2025 for value state subject of class 3 to 8 in all the government school state ATTAADC measurement, government aided schools, government aided measurement and SPQUEM, Madras Institute of Vidyajyoti School in heavily notified as value hinwi swijak mo hwnkhe saka, TTAADC ni bisingo je school tongmani amorok bo hwnkhe tei Vidyajyoti School, borokni bo mo hwnkhe je mane CBSE bai TBSE wngnai ta mo je notice. Swijak tongo date of day of examination, half year examination held, time of examination swijak. Hwnkhe tabuk chwng nailainai 24/9/2024 Tuesday, subject hwnkhe mathematics 3, 4, 5, 9ta AM ni simung 12ta PM jora. Aboni yagulo tisa 6, 7, 8, 12:30 PM ni simung 3:30 PM jora. Abo bo math no, je abo hwnkhe 6, 7, 8. 26 tarik 9/2024, Thursday, English o dino hwnkhe 3, 4, 5, 9ta AM ni simung 12ta PM jora. Hwnkhe tisa 6, 7, 8 hwnkhe 12:30 ni simung 3:30 jora, 3:30 PM jora tisa norokni exam wngnai 26 tarik 9/2024 ni dino bo. Hwnkhe tamo next nailainai phaidi. 28 tarik 9/2024 Bengali tei Kokborok aro tongo 3, 4, 5, 9ta AM ni simung 12ta PM jora. Hwnkhe tarpore tisa tongnai Bengali ni Kokborok no abo bo class 6, 7, 8, 12:30 ni simung 3:30 PM jora wngwi nai abo bo. Chwng tabuk next nailainai 30 tarik 9/2024 o tongo EVS 3, 4, 5, 9ta ni simung 12ta PM jora. Abo hwnkhe tisa haino hai 30 tarik 9/2024 o wngwnai SST. Abo hwnkhe je class 6, 7, 8, 12:30 ni simung 3:30 PM jora. Je primary rok khe wngnai EVS, high school ni khe wngnai SST. 3 tarik 10/2024, okay, science 6, 7, 8, 12:30 ni simung 3:30 jora wngwi wngnai je science rokni. Hwnkhe adino hwnkhe no porikha paisinai half yearly class 6, 7, 8 rokni. Hwnkhe kha khlai o video chajak khna khe chajak khe like, share, comment khaidi. Channel o kwtal khe subscribe khaidi, nong dol no share khaidi. Student, joto student rokno share khai mo video no riwi ridi, class 3 ni simung 8 jora je student tongnai, borokno share khaidi mo video no. Hambai joto, next video malai sinai. Bye.